Xyoo los 2014 dhau toj rau 2015 na, no tsiab 30 nyob rau hauv tuam ceeb Vias Cas zos Nas Xiaub. Neeg kuj tuaj koom coob kawg nkaus na, raws li qhov pom no tsoom phooj ywg sawv daws. Nej nyob rau qee thaj tsam nej noj peb caug zoo cas, tab sis peb nyob rau Nas Xiaub no, peb noj peb caug neeg kuj tuaj koom coob kawg nkaus na. Tus ncaj no kuj yog ib tug ncaj peb ua kuv ua na, tiam sis mas teb chaws no tsis muaj cov ncaj tiag ces muaj cov ncaj no xwb. Ncaj rawv kawg nkaus li, cov neeg kuj tuaj dai dai kauj rau ces tsaus nti no xwb na. Xav tau yam twg kom tau, xav nyiam yam twg kom tau qhov ntawd mas xyoo no xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj lawm mas ib xyoo 12 lub hlis mas kuv yog ib tug coj dab coj qhua nyob rau ntawm lub zos no mas kom peb sawv daws noj qab nyob zoo, kom tej dawb xu huv, kom txhob muaj ciab xeeb ciab lam. Los kom tag zog ho yuav hais lus tshiab tawm tuaj lauj. Xyoo no xyoo laus tas xyoo tshiab tawm tuaj ib 2025 tawm plaws tuaj rau hmo no tam sim no kiag lawm mas. Tag nrho cov kwv cov tij cov neej cov tsav nyob rau lub zos Nas Xiab no los yog txhua txhua lub zos nyob rau Nab Kuv Loos Yees Kas no, Xam Kej, Doo Noj, Loos Phab Nyas, txhua txhua lub zos sawv daws tuaj koom rau peb tus, ua li hais tus ncej ntxheb ncej ntxhoo no mas kom sawv daws noj qab nyob zoo, cov tuaj lawm los kom noj qab nyob zoo, tshuav cov nyob tom vaj tom tsev los xyoo no peb ib xyoo 12 lub hlis mas peb tseem 12 haiv mob pov tseg rau lub xyoo laus 2024 lawm mas toj mus no mas 2025 tawm tuaj mas kom sawv daws noj qab nyob zoo kom txhob muaj ciab xeeb ciab lam nawb. Los nyob kom huaj vam li xub ntab nrau ntws li xub mus. Leej twg ho yuav nyiam xyoo no kev cia siab yam twg los kom xyoo no kom tau mus raws. Ua lub neej kom tseem ib txhis, xyoo no mas xyoo tshiab tawm plaws tuaj lawm mas kom peb sawv daws noj qab nyob zoo kom txhob muaj ciab xeeb ciab lam lauj mas. Peb 2025 tawm tuaj lawm mas kom sawv daws tau muaj ua lub neej kom noj qab nyob zoo kom txhob muaj ciab xeeb ciab lam los nyob ib txhiab ib txhis, ua kwv ua tij ua pog ua yawg ua niam ua txiv mus ib txhiab ib txhis thiab lauj. Raws li lub xyoo tshiab no mus lawm, xyoo tshiab no noj qab nyob zoo. Qhov no, ib qhov tag nrho peb ib tsob kwv tij Hmoob nyob rau teb chaws Vees Cas no, mas kuv thov qab zog no kom txhob muaj siab xub siab pam. Sub roob sub nroog, sub tawg sub ntsha mus rau nraum zoov nraum txuag, mas txij cov kuv xav no, mas kom peb sawv daws hnub no txaus siab txaus tua los mas sawv daws Sab hnub poob mas kom ob lub hnub. Tiav li no lawm ces ua sawv daws cov hluas ho muab cov ntoo ntawm no tho mus tso rau tom ua, tso ze ze tom kuv tod los yog tso mus rau tom qhov av tod, rau tom qhov tom ntej tom txam yeej tod, lub puav no mam li muab ntawd. Ntawm no, sib tham no na, lub zaj tag kis no ces tag nrho cov kwv cov tij sawv daws tuaj rau ntawm ua kuv txiv ntawm no peb tuaj pib ua dab ua qhua ntawm no. Peb tuaj pib qhov no ces peb mam mus ncig kom txhua sawv daws tag nrho peb cov tuaj nyob rau saum lub ntiaj teb ntawm no peb mus xyuas sawv daws cov vaj cov tsev kom txhua leej txhua tus lawm.